chapter 1 verse 1. Amaxesha ngamaxesha mandulo uThixo wathetha nokhokho bethu ngendlela ezahlukeneyo ngomlomo wabashumayeli. Verse 2. Kodwa ke kulamaxesha okugqibela uthethe nathi ngonyana wakhe. Inkosi waxolisa sikele. Nayiva le Bible ithi bazalwane. Ithi nayibona uba yi-contrast lena yile nto kuthiwa kuthelekiswa ukwenziwa kwezinto zenziwe ngendlela engafaniyo. Xa sithetha nge-contrast okanye ngale nto kuthelekiswa kwezinto kukuba kwesi sihlandlo bekusenzeka kanje, kwesi kwenzeka kanje. Niyayiva le nto? Ithini ke? Ithi uThixo uthethe ngexesha elidlulileyo koba ngabani? Ngabaprofeti. Ibuye ke ngokuthi kodwa ke lo kodwa ke uthetha ukuthini? Uthetha into yoba usaqhubeka uthetha ngabaprofeti. Niyayibona? Ithi ithi uThixo uthethile kobawo ngabani? Ithi ke ngoku but kweli xesha lethu, eli xesha ke sikulo lisukela ngala xesha lokufika kwaYesu. Andithi uthethe ngobani? Otherwise if uThixo esafuna ucommunicate okanye uthetha nabantu ngabaprofeti, ngeyenze sure into yoba akezambi Yesu kwenzeka bazoqhubeka ethetha ngabaprofeti. Niyakwazi uyiva le nto nje? Kwasexolisikelela. iBhayibhile uthi uYesu Kristu xa ethetha ke yena ke abaprofeti bathethe bazothi ga ngobani? Ngoyohana. Andithi? Then kwasuka bani kwixesha elisuka phaa kuYohane ukuqhubeka ukuya phambili? Kuthethwe kuthi ngonyana. Ngubani unyana? Unyana nguYesu. iBhayibhile ipruvile loo nto, asinawuyiphinda. Niyayiqaphela loo nto leyo? Ifuna le nto sijongisise singabazalwane. Ngoba uba ngabana singayibypassa le vesi, singanjengabantu bonke abafuna umprofeti ozawukho athethe kubo. Kwasexolisikelela. Kanti ukuba ngabana singaqaphela le vesi, singafuna ilizwi elizakhe lithethe kuthi. iBhayibhile ithi uYesu Kristu ngubani? Ekuqaleni wayekhona ubani? Ulizwi engubani? Ulizwi ekuThixo enguThixo. Andithi naye? Yes. So uYesu ngubani? Ulizwi. So if singayiqaphelisisa le vesi, ndikuxelela into engaze isibonisa uba siyivile kakuhle, singakhe sithi imake before ndithi abaprofeti mabathethe. Ndisafuna bani? Unyana uthethe yena. Ndifuna ulizwi uthethe yena. Ngosexolisikelela. Nto leyo inqabileyo kubazalwane beli xesha. Siphaphazela ingathi sizintaka xa sifuna uThixo athethe kuthi ngalaa ndlela wesaya uthetha ngayo kwixesha lakudala. Iclear le Bhayibhile. Ithi uthethile ngexesha elidlulileyo. Kweli uthethile again. Andithi? But uthetha ngabani? Ngonyana.
Kwase xa lisikelela. Isukela laphi nalena? Isukela kumaHebrew chapter 1 verse 1. Nayiva iyaphi yona? Iya kumaHebrew chapter 1 verse 1 and verse 2. Uthethile koneliseka ngabaprofeti. Ngoku ndifuna le nto ingaske ibetheleleke apha ezintliziyweni zethu ngoba ikhona le element ishotayo. Sifuna le into ikakhulukazi. Zibanjani indlebe xa usiva iziprofeto? Zibanjani? Thetha umuntu wesiprofeto, thetha uzubheka kwami. Thetha zibanjani indlebe xa usiva iziprofeto? Unjani ukhalela abantu abaprofetayo? Buyela kule vesi, anditsho uba ubayeke, kodwa uzugcine le nto, uThixo uthethile ngexesha eledlulileyo ngabaprofeti. Kweli lethu ixesha uthethe ngonyana. Soziphinde ratsho le vesi, ibekelwe thina ikwi-New Testament kunjalo. Ngaseqolisiyele. Nivele? Kaloku uzawugqibela uthanda abaprofeti kuba bathethe to a point yoba ude ufuna uprofeta nawe. Ufuna uprofeta njena awukamva kunyana. Bekubhetere into yoba uprofeta kusewumvile unyana. Uthini? Inoba uphikisana neziprofeto. Sesivezi benistetile ndaspikisa. Uphikisana nazo bethu okanye akaziva. Uthethile but ngoku uthetha ngabani? Kwenyana. Jonga ithini iBhayibhile kwincwadi kaMateyu chapter 3 verse 17. Nalo ilizwi liphuma ezulwini lisithi, lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye. Iqhubile. Iphele? Okay, niyayazi kodwa uba ithi ekugqibeleni mthini? Mveni yena. Ungafunda ku 17 verse 5. Ubu 17 verse 5 ibeka kanjani yena? Uthe esathetha kwathi gqi ilifu elikhanyayo labenzela ithinzi. Nalo ilizwi liphuma efini apho lisithi, lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye, mveni yena. Ike niyayiva xa iphelele uba inobani ibekugqibeleni? Niyavala msindo? Ya yiyona ndawo ke le efika izosuta apha. Ngoba kuthiwa kwezi ntsuku uthethe ngonyana. Ngoku sibona ilizwi liphuma, niyazi liphuma xa kutheni eli lizwi phofu bazalwane? Eli lithetha pha kuYesu. Liphuma kuqala xa egqiba ubhaptizwa, andithi? Kwehla umoya njengehobe, andithi? uThixo engqinela uYesu ukuba nguye umsindisi. Emveni kwangoko wathi, uyabona ke lo ngunyana wam lo. Futhi ayingonyana wam nje ofana nabanye, ngoyintanda. Sendincede nenze le nto. Nimve. Kutheni ndifuna simve nje? It's because uThixo ebefuna ukuthetha ngaye. In fact ibilixesha loba kususwe yonke enye into athethe ngaye. So uthi ke ngoku okungcono mveni yena.
Andithi? Okay, kule ndawo ithi mveni yena, that is Matthew 17:5. Kulapho uYesu Kristu esentabeni ehamba noPetros noYohane noYakobi, andithi? Emveni kwangoko athethe noMoses noEliya, asogqiba enziwe kumina kumbi. Bathi besabhuda oPetros apho besithi, yabona ngoku xa sekunjena kumnandi enkonzweni, mavele singaphindi simke sakhe neminqoba sihlale napha, andithi? Azothi kuba njena ke xa ngabana izinto zisenzeka ngonyana. Yabona lo wenze nayiva ngale ndlela niva ngayo, ngonyana wam oyintanda. Nguye endifuna into yoba nive yena. Sasaqala isikele na. Uthe ngu-Isaya oyintanda, mveni yena. Uthe ngu-Ezekiyeli oyintanda, mveni yena. Uyamazi uEzekiyeli uba wakusithiwa ngunyana womntu naye, njengoYesu Kristu naye besithi xa ethetha ngaye athi ngunyana womntu. Yes. But kangatsho ade asibe specific athi uyabona ke lo ngoyintanda, mveni yena. Uthe nako intanda. So umbhalo wencwadi yamaHebheru uyazazi ezi zinto. As if uThixo wayesazi into yoba kukhona ixesha abantu bazawuphakuzeliswa ziziprofethi too much, basuke kwifocus bafune iziprofethi. Ithi inhliziyo yakho ithi ewe kutshiwo kwathiwa funani izinto ezibalulekileyo, iigift ezibalulekileyo. Ucinga incwadi yamaKorinto andithi? Andithi nicinga ngayo? Buyelana apha kumaHebheru. Kwezi ntsuku uThixo uthethile nathi, andithi? Uthethe ngabani? Ngonyana. And uyayibeka umnwe le ndawo uthi mthinini yena? Mveni yena. Mna bazalwane, into ebendizawucebisa yona into bakhe sive unyana, khe sive ulizwi, sizoqiniseka ukuba uba senze njalo sive owayethunyiwe, othunywe uba makaze azoministarisha kuthi ngeli xesha. Ngasoxola isikelelo. Abaprofeti babethetha bebhekisele kulonyana bonke. Kamnandi niyayazi masuba xa sekuDisemba sibhiyozela ukuzalwa kwakhe. So kufanelekile basimphakamisa. Njengoba isithi iBhayibhile xa ethe yena waphakanyiswa, ndiyayazi uba ke ngoku ndimosha itheology yenu kancinci. Xa ethe waphakanyiswa yena wabathina abantu kwesoxola isikelelo. Hayi kaloku ithi xa ethe wabethelelwa emnqamlezweni wabatsalela kuye bonke, I don't care nokuthini na. Kodwa xa ethe yena waphakanyiswa uyawuthini? Yabatsalela kuye bonke. Kwesoxola isikelelo. Andithi? Nayiva le nto? So makhe sibe nale nto ezingqondweni zethu, ukuhlaziyeka kwengqiqo zethu makuthi ithini le nto? Uthethile kuthi ngonyana, ebethethile kubo ngabaprofeti, kodwa kuthi uthethe ngonyana. Ndithi ingqiqo zethu mazihlaziyekele ekuqiqeni le vesi, because kungakho utshintsho olukhulu ebantwini babangakhe baqiqe le vesi. Singayeka ukugqotsa sigqotsela izinto ezisemveni kwezinto eziphambili. Anaproblem nawo nto amehlo ukhangela abaprofeti apho bakhoyo, kodwa ndineproblem xa ubakhangela ungakhange umvunyaka ngoba uzawuqhathwa. Ndithe unyaka nonyaka? Unyana, mna ndithetha ngonyana, mna ndithetha ngonyana. Kusoxola isikelelo. Niyayiva le nto? Uba ngabantu ke
Sunguleze wabakhangela apho bakhoyo ungekamvunyana uzoqathwa. Senithi ke xa nixokisana nithi ebetshilo uMadala wathi singaphindi sikhangela abaprofeti. Senithi uba bendiyithethe nini nalo nto leyo. Endiyithethileyo ndithi uthethile nabo ngabaprofeti. Kweli lethu ixesha uthethe ngonyana. Yazi ixesha okulo, wazi nendlela uThixo athetha ngayo kwelakho ixesha. Emveni kwangoko ubuye umamele le ndlela uThixo athetha ngayo, ngoba ekugqibeleni sonke kufuneka simvile uThixo. Bazabhayizela abantu ba abamva uThixo. And uThixo yena ulinde, in fact seyithethe kuthi ngonyana. Ufuna sisiva unyana, sireferishe kubaprofeti. Kanti ngala xesha wayefuna besiva abaprofeti kuba bebengamazi unyana. Nayi kwelethu ixesha ufuna sive unyana, sireferishe kubaprofeti. Kuba abaprofeti asibanalifayanga sithi akho yabo, kodwa kuthethwe kuthi unyana. Noba kuthiwa uva kangakanani awucingi uba iva ngale ndaba, but uzayiva. Kwasoxola isikelelo. Niyaziva izinto bazalwane? Niyaziva izinto? Ndithi kuthethwa ngabani? Bekusaya kuthethwa ngabani? Kweli lethu ixesha kuthethwa ngabani? Unyana otheni? Oyintanda. Kabani? Kathixo. Athi uThixo masimthini yani? Masimvini yani. Nayiva loo nto? Nayiva loo nto? Nayiva loo nto? Yenza noba wenza isizungulezana, noba wenza intoni apha engqondweni yakho, kodwa into ekuxelela le nto bekuthethwe ngabaprofeti. Kwa-covered bekulixesha lakho. Ngoku kuthethwa kuthi ngonyana, kuthethwe kuthi. Andifuni futhi nale nto uba i-past tense ndiyenze i-present tense. Ithi kuthethwe kuthi ngonyana kweli lethu ixesha. Ngosoxola isikelelo. Nayiva le? Uba ungafunda ivesi elandelayo izabe ikuxelela uba lo nyana ungubani na. It means uba ngabana ububo bonke ubuqaqawuli nobuthixo bukaThixo nembonakalo kaThixo, ithi loo nto leyo unyana lo unguThixo. So uThixo uthethe kuthi ngamanye amazwi directly yena enguThixo. Ukafunda verse 3 umve. Nambone beya kutsala ubeka nakufona. Verse 2. Awamisayo wayindlalifa yento zonke, awathi kwangaye wayenza indalo yonke. Verse 3. Wamisa wayindlalifa yezinto zonke, wathi ngaye wayenza indalo yonke. So yonke into ibisenziwa ngaye, andithi? Othe elubengezelo lobuqaqawuli bakhe nombhalo wenkqo yakhe, ezithwele nokuzithwala zonke izinto ngalo ilizwi lamandla akhe. Wesuka akuba eyenzile ngokwakhe inhlambululo yokusihlambulula ezonweni, wahlala phansi ngasekunene kobukhulu enyangweni. Nimbonile? Niyambona? Just ipicture ndisithetha ngala vesi. Ngoba ndilaphinda ndithetha elinye ixesha ndithetha ngayo. But niyambona uba unjani lo nyana kuthethwe ngayo? Yes. It's because uyaqualifya uba kube kanti nguye lo kuthethwa ngayo kuthi. Unazo zonke ii-ingredients zokuThixo athethe kuthi. Akho nto iswelekileyo kuYesu esinothi kuyalekisha. Nike niqabelele nto uba ezinye intshumayelo siyakwazi ucinga bafana hayi man. In fact into edala uba singaziva kakuhle intshumayelo ezizisa nje ilizwi ezixela nje unyana uthini nakuthi.
It's because sicinga bafana kukhona i-ingredient engekhoyo, ikhona ityiwa engekhoyo kwezi ntshumayelo. Kanti ukuba ngabana zipresenta unyana, eke le nto befanele basiva yona le, ngoba kuthethwe kuthi ngonyana. Oh, inokuhlakulela uMateyu verse by verse. Who cares? Uthethwe kuthi ngonyana. Nekabe so nathi kufuneka simve uThixo ethetha kuthi. Mamela xa kukhona into ekuthiwa i-primary enye kuthiwa i-secondary, yeyiphi ongayithatha? Ngathetha le yesibini ne. Xa kukho le iyokuqala, ingqalo yento zonke, iyona. Okay, mandithi xa kukho umqobelo ngoba sendibavile abanye bathi bangathatha le yesibini. It means xa benonikwa into e-original banikwe ne-second, bangathatha i-second andithi. Itsho nje loo nto leyo andithi. Andithi. Xa kunothi ukhetha ntoni unikwe into e-original okanye i-second, ungathatha i-second andithi. Ngoba kaloku hayi mani kaloku u-secondary uthetha i-second kwayena nje ngu-second andithi. Yes. Xa unonikwa eyona nto luqobelo, unikwe nenye le ingayilo qobelo. Nobe i-fake nobe i-second, ungathatha iphi? So, thina senza kanjani apha ku-Christianity? Kuthethwe ukuthi ngonyana. Iziprofeto zisebenzile kwi-generation ibiye yes prophet. But sikhangela ntoni kakhulukazi? Umnandi nini xa ngabana kuvele kutyhila izinto ubungazazi, ii-ID zakho nansika ne-bank account, okanye umnandi xa kuvele kutyhila ilizwi ubungalazi? Aninangasweswezi. Umnandi nini xa kutyhilwa ilizwi ubuqonda uba hey bendingayiqondi le nto, okanye xa kutyhilwa izinto ubuzifihlakele uqonda uba yini ne-ID le yinto le nto. Andithi yeyiphi yona yinto le nto? But noba yeyiphi mani bazalwane ningazisokolisi, niyava yazini le nto ezingcinge zini. Uthethiwe kuthi ngobani? Ngonyana. Kwakuthethiwe kubo ngabaprofeti. So yayiluqobelo labantu abangaphambi kokufika kwanyana, abaprofeti. Uqobelo labantu bale generation yasemveni koba efike unyana. Yintoni? Unyana. Lelizwi likanyana. Funeka ulazi wakho uqobelo baloluphi na. Nindwe? Yes. Ezinto singaziphazamisi bazalwane. Masisi-understanding kakuhle. Niyaziva nabazalwane ezindawo? Niyaziqiqa phofu? Niba noyolo xa msithi nento niqiqayo niyazi.